hommikust ja ma mõtlesin, et võiks vaadata nädalavahetuseks, täna on reede. Happy Friday sulle. Vaatame, mis nädalavahetuseks märksõnad on just selleks nädalavahetuseks. Mõistmine. Osho kaardid on need. Mõistmine, et sa oled vaba. Mõistmine, et sinu hinge perekond ootab sind. Vaatame veel, 3 kaardiga võiks vaadata. Kui mitte rohkem, vaatame, kuidas kulgeb. Väga ilus. Tuleb sügavamat sorti. Ilus. Tundub, et keegi, kes on olnud isolatsioonis või hermit eraku moodis, justkui nagu küll aeglaselt, aga järjekindlalt. Ja et aeglustamine ongi oluline, et tasapisi enda keskmes, vaata, mulle meeldib kilpkondade ja tigude juures see, et nad on alati justkui nagu oma kodutundes, eks ju, sellepärast on nad ka nii rahumeelsed, on ju, et neil on alati oma nagu mobiilne kodutunne endas olemas. See on ka nende suurim kaitse, et mitte tormata, aga tasapisi ka liikuda, olla avatud uuele. Okei, siin tuleb ka armastajad läbi. Siin tundub, et keegi, kes on avatud tõepoolest lähisuhetele rohkem. Kuid ma ei näe, et siin oleks keegi, kes sellised nagu dating app inimene, vaid et talle meeldib selline orgaaniline lähenemine, jah? Et ta ei ole selline tüüpiline. Näitab, et on olnud usaldamatus või on usaldamatus, sellepärast ongi aeglustumine. Aga meister ollakse oma asjas. See ongi see, keegi erak on olnud siin, jah? Vau, ja milline kaitse? Milline kaitse? Soovan siiski vahel ka mediteerida. Soovitus on mediteerida vahel. Ja see on ka võib-olla üks selline, minna oma sinna, siin tundub keegi, kellele meeldib balansseerida aega iseendaga ja koos teistega. Ja ta valib oma inimesi hoolega ja see ongi õige. Midagi sellist tuleb läbi. Üks hetk ma küsin ühte asja, sest kaardid kukkusid nii naljakalt või imelikult. Mis see oli? Tähendab, siin luuakse, siin on minu manifestorid. Siin luuakse kannatlikult. Uuest punktist ollakse justkui nagu on oldud üksinda, see tuleb läbi väga palju, on oldud üksinda, on oldud mingi valus kogemus on olnud, mis ei ole nagu tekitanud usaldust, kuid ma näen, et kui sa mediteerid ja tasapisi nagu ka liigud paralleelselt edasi enda sarnastega ja soov on, see on ilus, et ei ole kaotatud usaldust ikkagi elu osas täielikult ära. On tehtud lihtsalt vahepaus ja liigutakse tasapisi edasi, et see on nagu tegelikult ilus. Ja mingi tervenemise protsess. Ma näen siin ka, et siin võib olla nii sotsialiseerumine, aga ka töö. Mingi individuaalne töö. See on soovitus isegi liikuda tööga. Et sa oled oma töös hea, sa oled oma töös meister. Et seda nagu, see teeb sulle head nagu. Ja see sotsialiseerumine, avatus, siin ongi kas väljaminek või siis läbi töö, et see on nagu väga-väga hea viis. Tundub, et siin ollakse nagu leinaprotsessist, liigutakse edasi, aga ma mõtlen, et nädalavahetus, et töö. Mis see tähendab nagu?
ikkagi koostöö, nädalavahetus, juhatus. Soovitus on väga hoolega jälgida, kellega sa koostööd teed. Soovitus on ka see, et sa teeksid oma sisemise lapse tööd, siis see on suurim kaitse sulle. See on suurim kaitse sulle ja sinu valikutes tegelikult. Sest ma näen, et sa ei ole olnud ümbritsetud nagu selliste inimestega, kes on nagu sinu sarnased. Midagi ma näen siin sellist, et mingi muutus saab juhtuma ka töös või siis eraelus selles osas. Näitab, et ma küsisin see nädalavahetus selle kohta, et mingi pöördepunkt on siin, jah? Küsin, vaatan. Jaa, tähendab, siin on kellegil nagu ikka kohe väga korralik läbimurre, jah, läbimurre. Maskid on langenud sinu ringkonnas, sinu jaoks. Aga sa oled leidnud oma keskme. Sa oled näinud suurt pilti. No ma ütlen, keegi siin on meisterlikkus enese selles mõttes, et soovitus siis ka, eks. Mingi tuli läbi küll, aga sa oled protsessis, jagamine, tuli, vesi. Soovitus on see. Soovitus on mõista see, et sa ei ole nagu kõik teised. Sa oled väga väekas. Ära tee ennast väiksemaks. Sa oled võimas, väekas. Sa oled natukene ennast, kuidas öelda, sa oled ennast kahandanud, et kuuluda. Ei. Murra sellest läbi. Sa ei ole olnud õnnelik selles osas, et sa nagu tead, et sa ei kuulu sinna. Nagu tava sinna. Oled lõvilakaga võimas pealik. Ära madalda enda essentsi, sära, müürga, räägi, just väljenda. Aga läbi selle, et sa mediteerid. Selline, ma leian, et sa ei räägi palju, aga kui sa räägid, siis see tuleb kuskilt väekohast, midagi selline tuleb läbi. Ja mine edasi, sa oled, sinus on selline nagu kuldne energia. Soovitus on sotsialiseeruda, mitte ainult töö, aga sotsialiseeruda. Aga jääda endale kindla. Ja ma ütlen, keegi on teinud sisetööd ja it has paid off. Wow, võimas. Ja on minevik. Ja ülemõtlemine või see, mida rohkem sa oled püüdnud teistele meeldida, seda rohkem sa oled ka siseõnnetu olnud või sa näed, et see nagu ei ole üldse see nagu. Sul on hoopis teine saatus. Et ja lõvi ei pea tõestama, et ta on, kuningas. Ta ei pea seda tõestama, ta ei pea midagi ja ta ei peaks kindlasti kuuluma teistega samale sellele, sest ta on esile tulev. Ta on ikkagi üks pealikke, on ju, selles mõttes ta on ikkagi võimas.
top notch on ju, et selles mõttes, et ta ei pea ka seda tõestama ja ta ei pea ka minema mingile kuhugi tasandile, et kuuluda, see ei ole tema tee. See ei ole tema tee, tahad kaardid öelda. Ma ütlesin, see ei ole tema tee, vaata, mis kaart tuli lahti. Saatus, eks ju, muutus. Tule oma keskmesse. Praegu tundub, et on ka osasid on, kes... Tälas ma vaatan. Ei ole. Mulle tundus, et osad on, kes ei tahaks, et sa oleksid oma originaalses essentsis. Aga kui ma nüüd vaatasin, siis nad on praegu nii enda tegemistes, et seal ei ole ka vastupanu, et sa seda oled. Lihtsalt ole nagu. Ma mõtlengi, et lõvi ei pea midagi kellegile tõestama. Vaata, ta on juba sünnipäraselt nii uhke, nii võimas, samas väga harva ütleb midagi, aga kui ütleb, siis on öeldud kah. Ja see on asja eest öeldud, eks ju, ta kunagi niisama ei... on ju, et ta nagu... Minu jaoks on ta nagu see lakk, isa lõvil on selline nagu lakk, nagu see on asja, see ei ole kõigile antud, see on nagu kroon, on ju. Et jagamine, kas sotsiaalselt või tööalaselt külluslikult jaga seda, et sinus on hästi palju sellist lõviväge või hoiakut või selline royal, selline, ma ei oska öelda, selline. Ja sa oled tegelikult ennast teinud väiksemaks. Kus see kaart on? Ma näitan sulle, millest ma räägin. Sest see tuleb nii esile, vaata. Las ma mõtlen. Mul tuleb info, et miks sa seda teinud oled. Sa oled teinud seda mitte ekslikult, sa oled seda teinud teadlikult. Sa oled seda teinud teadlikult. Ma näitan sulle kaarti. Osho kaardipakis sa oled olnud see, ma tahtsin öelda hunt, aga lõvi. Aga sa ei kuulu sinna. Ma näen, et sul ei ole olnud soovi neid lambaid ka ära süüa. Ma näen su pilgust siin, et sa oled seda teadlikult teinud, et mõista, et kuuluda, et õppida tundma erisusi. Aga ma näen, siin on hästi kurb nägu. Ehk siis sa ei läinud sinna, et teha strateegiat, et kedagi ära süüa või midagi. Vaid sinu plaan oli see, et sa kogeksid midagi, et sa muutuksid nende sarnaseks, et ma ei saagi aru, või et sa saaksid aru nende maailma vaatest või natukene sa oled siiski madaldanud sinule, see ei ole sinu teekond. Ja ma näen selle lõvi nägu on ääretult kurb, sest ta ei kuulu sinna. See ei ole tema tribe. Miks? Sellepärast natuurid on erinevad lihtsalt ja eesmärgid on erinevad ja teatud mõttes ka võib-olla mingid astmed. Lõvi on ikkagi džungli kuningas koos elevandiga, muidugi elevant on ka, eks, aga lammastel on hoopis teine funktsioon. Nad on nagu töölised ja
ja lõvi oleks nagu pealik või ülemus või liider. Ma ei tea, ma näen seda lõvi siiski nagu sellise, ma ei saa aru temast nagu. Ta tahab nagu ta oleks nagu eksinud. Tahaks nagu kuuluda. Kas ta võib olla lõvi, kes on välja heidetud oma lõvipesakonnast? Ja ta tunneb ennast kui musta lambana ja ta püüab enda sarnastega haakuda. Enda sarnastega ehk teistega, kes on ka võib-olla mustad lambad. Aga ma ei näe, et ta oleks õnnelik, sest ta tegelikult ei ole mingi must lammas, ta tegelikult on liider. Noh, must lammas tegelikult on keegi, kes tuli suguvõsas midagi muutma, midagi äratama, midagi nii-öelda vabastama. Must lammas on tegelikult auastme tähis, see must lammas muutub justkui nagu mustaks hobuseks. Mingi aeg, kui inimene märkab, et mitte tema ei ole valesti olnud, vaid süsteem on olnud väga korrupt või vale või mitte armastav, ütleme nii, mitte armastav. Mitte mõistav, mitte armastav, mitte emotsionaalselt intelligentne. Temas ei ole asi. Vaid tema on see, kes on sellele ärganud, et see nii on olnud. Ja ta ei kuulu sinna, kui ta püüab sinna kuuluda niimoodi. Ma ei näe, et oleks õnnelik. Sest vaata, nagu kaardid ennem ka näitasid, tasapisi, kui sa oled mõistnud oma tugevust, olnud üksinda protsessina, mõistnud oma nõrkused oma tugevusteks muutnud või vabastanud mingid vanad asjad, siis su nõrkused muutuvad tugevuseks, ehk siis, nagu ma ütlesingi, keegi, kes võib-olla oli justkui nagu must lammas, on nüüd justkui nagu võidukas, ootamatu must hobune. Eks ju, nagu ootamatu võitja, eks ju. Sellepärast, et ta on jätkusuutlikult teinud tööd endaga. Ja ta on võib-olla liiga kaua arvanud, et ta on vale. Kuid ma tahan sulle midagi öelda. Ka mina olen tundnud ennast arvatavasti, suures osas musta lambana või erinevana ja mind on tuntud kui erinevana oma suguvõsas. Kuid ma ei ole mitte hetkekski tundnud, et ma olen vale. Vaid ma olen aru saanud kinnitusi loodusest, et mõnikord on nii, et keskkond on vale, vahetad keskkonda, siis küllus saadab sind ja siis sa saad aru, et see ei olnudki sina, et see oli keskkond oli vale. See ongi see, et kui taim hakkab nagu närbuma, siis vaheta keskkonda ehk mulda, vaheta potti, äkki ta vajab suuremat nüüd, vaheta mulda, kasta seda. Võib-olla sa kassid liiga palju, vaata guugelda, kuidas see käib, eks ju. Et paras oleks kõik, et sa vahetad keskkonda, sa muudad midagi ja pane tähele, siis see taim läheb elule, kui sa vahetad keskkonda. Ja veel lisaks sinna hakkavad kõrvale tekkima lisajusud, taim hakkab niivõrd edasi kasvama, et tulevad lausa lisa, et saab nagu istutada veel edasi, eks ju. Sest niivõrd elule tuli, sest keskkond vahetus. Mitte taim ei olnud süüdi, vaid keskkond oli ehk keskkond vajas muutust või vahetust, tähelepanu või hoopiski lahkumist.
äraandmist kellegile, kes oskab võib-olla hästi hoolitseda. Ka see on aus, aga jah. Huvitavad sõnumid. Muide, ma viimasel ajal olen teile rääkinud, et 2026 aasta tuleb. Selline vabanemine tuli selle videoga. 2026 aasta tuleb selline mitte ainult, aga väga suurelt jaolt ka tooreste niisugune nooruki liidrite aasta, kus võib-olla ei ole mees ja naise energiate balanssi ja see võib olla selline, seal saad olema takistused, kui seda balanssi ei ole juba joos. Lihtsalt teadlikumana see asi on nii. Vanema hingena ma tean, et see on nagu kellavärk, mis töötab nii. Aga ma olen teile rääkinud, et mulle isegi niimoodi, et mingi torumees tuli nii, et nagu tuli mingi võtmega, hakkas mu ust lahti tegema. Minule koju, ma olin ise kodus. Niimoodi, et ülemise võtmega võti hakkas sisse poole tulema. Ma mõtlesin, et mu poeg tuleb koju, et tegin ukse lahti. Mõtlesin, et ta ei saanud lahti, et teen lahti. Vaatan võõras inimene, mis ta mu oma võtmega minu võtmeauku, miks ta sisse tahab tulla. Ma ütlesin, et mis see on? Siis ta ütles, et ma tulin torusid vahetama ju. Mis asja? Kutsun politsei või? Mul ei ole mingit torumeest vaja. Ja siis selgus tegelikult, et ta pidi korrus üles poole minema. Aga tead, meil šokk, et tuli ots nagu võtmega. Issand jumal. Ma sain sellise šoki. Ta pidi ikka üles minema. Torusid vahetama, et oli kellegiga kokkulepe. Aga ka maaklerite osas, et ma olen ise siin, kuidas öelda, sõltumatu vabakutseline maakler. Ja ka selles müügitöös ollakse hästi liiga jõuliselt peale, ei osata, ei mõisteta isegi, mis tähendab ei korduvalt. Ja telefonitsi. Ja tegelikult mul on olnud ka selline juhus, kus ma olen tundnud, et keegi nagu jälgib mind minu koduümbruses ja ma jätsin selle, see oli tugev tunne, et see oli tugev tunne, see ongi see, et väga paljud mõtlevad, et see on lihtsalt mõte ja asjad, aga tegelikult ma sain sellele kinnitust, et see nii oli, sellepärast, et üks maakler tuli minu juurde, kuigi ta ütles telefoni teel, et ta on ise huvitatud, siis koha peal ütles, et ikkagi ta tuli tööasjus ja et edasi müügi eesmärgiga. Ja ühesõnaga ma tundsin, et see ei olnud aus kokkulepe, aga oli ka see, et ta ütles, et sa varem, see oli ju palju ammu ennem, et sa varem tegid seda Airbnb-d ja renti ka. Siis ma sain aru, et keegi on juba jälginud pikemalt mind ja ta tuli välja, et ta elab kuskil siin lähedal. Nii et ühesõnaga see ei olnudki minu mingi lihtsalt hirm, vaid see oligi, et keegi jälgibki niimoodi. Võib-olla keskmisest suurema uudishimuga. Ja see on selline, ütleme nii, pani mõtlema natukene. Et ma ei ütleks, et mulle meeldib see. Et mulle meeldib, kui minu piire austatakse. Aga sellega seoses, mis ma panen selle lingi ka, mis ma sinna video saatsin teile, jagasin. Et see on kollektiivne teema 2026 aastal. Ja vaata, see ongi see, et kui selliseid, seekord olid sellised kerged lood, kuid ma mõtlen seda, et kui viimasel ajal on tulnud selliseid väga noori ängsi täis liidreid erinevas eluvaldkonnas, poliitikas, muusikas, globaalselt, on ju, igas eluvaldkonnas, müügi valdkonnas ja nii edasi.
siis varasemalt on olnud seda on näha juba, et mingi nagu nii meestes kui naistes see maskulin osa, meesenergia nii meestes kui naistes on väga tugevasti aktiveerunud ja agressiivsemaks muutunud, ma ütleks, isegi domineerivamaks. Et sa pead ikkagi väga korralikult oma piire seadma 2026 aastal, sest see on selline hästi, kangekaelne, jonnakas oma tahtmise, motiveeritud oma tahtmise saavutamine ja see alati ei pruugi olla edukas. Pigem on see poolik, see on liiga meesenergiasse kukkumine. Ja sellega seoses võib olla nii, et sa võid, kui sina ei ole nii, et kui sina oled tasakaalus või külluslik, siis sa oled target sellistele inimestele, eks ju. Ja selles ongi mõte, et mu mõte ongi see, vaata see ohud on ju 2026 aasta ohud, võimalikud ohud, kollektiivsed ohud. See on üks ohtu kindlasti, ma usun, 2026 aastal. Aga kui sa oskad ennast kaitsta ja sead piire, sul on juba mingi tööriistakast endale energeetiline olemas, piirid füüsilised ja energeetilised olemas, siis sa nagu oled safe. Aga naistega eris on mul tulemas siis selline üks huvitav enesekaitse tööriis sulle lisaks siia varsti algavasse 2026 aastasse. Selline loomulik looduslik viis, kuidas ennast kaitsta. Enesekaitse number 1 oled ja eriti just naistele, eks ju, kellel võib-olla ei ole nii palju jõudu, on ju, ja on selline võib-olla nõrgem pool. Kui ta on tasakaalus, siis ta seda kindlasti ei ole, aga mu mõte on see, et ma teen naistega eri ühe episoodi, arvatavasti just sellel nädalavahetusel, kui kõik õnnestub ja saan kätte, et teile näidata, teile esitleda ühte toodet. Ja siis ma räägin lähemalt. See ei ole kallis, see on midagi, mida igaüks saab endale, see ei ole suur, see ei ole kallis, see on väga lihtne vahend, kuidas ennast kaitsta. Või õigemini, kui sul on see kaasas, siis see tegelikult juba ongi kaitse, siis keegi ei tulegi, vaata, sest see energeetiliselt juba mingi kaitse olemas, mingi taotlus, mingi selgus, mingi konkreetsus, mingi piir on olemas. Et sellega seoses siis aktuaalne teema, teen teile ka video, olge lainel, tulge järgige mu lehte, ma olen väga tänulik, kui te järgite mu lehte ja ma usun, et teil on ka mugav, kui koheselt tuleb teade, kui uus video on tulemas, nii et ei pea kogu aeg klõpsima ja ei unune midagi, vaid kõik tuleb ja üllatusi siin-seal on tulemas ja mul on ju tegelikult aktuaalne ka see päikesemärkide lugemised, mul ei olegi kindlat graafikut, ma teen siis, kui mul on vaba hetk. Ja ma ei võta seda järjekorras, vaid võtan loositeel, nii et iga kell võib juhtuda nii, et sinu päikesemärk võib tulla fookusesse väga põhjalikult. Ja see võib sind toetada, aidata, ennetada, ümber muuta, väestada, kinnitada, mida iganes. Ja algavaks aastaks, mis tuleb tegelikult päris määrav aasta, aga lihtsalt kuidas sa lähened sellele, määrab väga palju. Kuidas sa seda aastat alustad, kuidas sa alustad uut eluringi, mis on pikkadeks aastateks. Hästi ja on hea seda alustada puhtast lehelt, ennast kaitstes, ennast väärtustades, ennast hoides. Ja see on minu sõnum sulle täna. Pane like, kui see sind kõnetas ja head nädalavahetust.